Madhya Pradesh gamsung Thatipur Gwalior muna Tripti Nagar kitina a khun insung khat hi aumin, amaho hi Dubey family tin akihen ahi. Amaho insunga hin mi nga aumun, a insung uva thunei le insung mipa chu Ravidut Dubey akitin, collector a clerk a natong ahin, kum 58 a upa ahitan ahi. Insunga minu Ravidut jinu chu Bharati Dubey ahin, achanu hon alenpen nu chu Kritika Dubey ahin, jinei pha mongmong ahitan ahi. Achanu aneojo nu chu kum 17 ahipanin, Saloni Dubey akitin, kum 12 a tah chapa Rupendra Dubey kiti jong anei lhonin ahi. Sum le pai lama isei le amaho hin imacha boina ding aneipouvin, ajeh chu apa hi government job nei ahin, kum 58 chan ahi a hi sum tampi tah ahin kholdoh ahitan ahi. Tripti Nagar muna chun insong asong ni jen khat jong aneiun, ima jouse chu amaho adingin achehoi lheh jengin ahi. Ahile achanu alenjo nu chu jinei pha ahi phatnin apa in Bhind kitina muna Mohan Sharma kiti khat toh akichenna hon ding agontup peh tan ahi. Amani kichenna kin chu thupi tah le loupi tah in aboldoh tauvin, kichenna kin kichaiyin Kritika chu ajipa te in lama cheng dingin ache tan ahi. Ahile Kritika in jong ahinkho chu nopna le aphalamin hinpui tei nante tin akinemin, ahinlah ama lunggel bangin ana umdoh tapoin ahi. Phat ahung che che in ahile ajipa Mohan Sharma chu ahin dan ahung kikhel pai tan, ajinu Kritika chu ahin sugenthei panin, napa collector a natong hilou ham, kei ding jong natohna di hin ngaito hen ti ho pouvin agih jin ahi. Hiche thu chu Kritika in jong apa koma asei phatnin, apa in jong amaho deidan dana thil amoh bolbol jeng theiu ahilou dan chu aseipeh kit in ahile, hijeh chun Kritika le ajipa kikah chu kinopmona apung deudeu tan ahi. Ni phabep sungin akiboina hon chu ahung sang cheh cheh in ahile, Kritika jong ajipa te chu achimchah val tan, hijeh chun chomcha khat achen vangin a in lam uvin akile kit tan ahi. Hitichun Kritika chu apa te in lamin acheng kit tan, ni phabep pi ache kit tan ahi. Ahile, isei sei diu ni pen chu ahung lhung tan. 2021 August 4 ni chun Ravidut Dubey chu anatohna a konin nilhah lamin in lam ahung kile in, jan nidan 8 lah vel a chun a in uva chun atou kimun an anekhom un, an aneh jou uvin TV alhah un chomkhat ave kit un ahile, jan nidan 10 lah vel ahung hi phatnin a room cheh un imu dingin ache gam tauvin ahi. Aginau lupna ho umna chu first floor a um cheh ahin, hitichun a room cheh un ache un a imu gam tauvin ahi. Ahile hitichun jan khangkim lam nidan 2 lah velin insunga chun meithal kikap gin ahung kija tan ahile, Ravidut le achate mi thum ho chun ajah masat jeh u chun athoudoh un, ahinlah gapotdoh a gavetlhah ding angam pouvin ahi. Chomkhat jouvin achanu alenjo nu Kritika chu a room a konin ahung potdoh in, insunga light jouse avah in, avele in ahile koima amu deh pon ahi. Apa chu iti dana hungdoh lou hel ham tia kot ahon a agavet a ahile, asunga athilmu jeh chun pen atan ahung pengin, ajeh chu apa chu alupna chunga chu akhup lama ana um a, alupna chu athisa ana um a, thisan jong ana mat dim jing ahi. Kritika pen gin chu ajah phat un anu ahin, anaonu ahin, achapa ahin, apa room lama chun ahung lhai soh kei tauvin, aka toh apen toh akop jeng phat un, a inheng a inkom hon jong amaho khosa gin chu ahin ja un ahung kikhom khom tauvin ahi. Hitichun mi jousen Ravidut Dubey alupna chunga thi ahi ti chu ahe soh kei un. Aumdan chu a-oilah tah koiham khat in meithal a akap a thi hi danin akilangin ahi. Hiphat chun police ho jong aga hetsah un, nidan keh khat jou velin police team ho jong amun ahung lhung un, hiche thilse suna a kholna chu akipan ngal tan, inneite ho tilou adangse chu amuna kon asoldoh tauvin ahi. Hiche thina hi murder case kicheh tah ahi ding jeh chun forensic team ho le uicha chingtah ho jong ahin pui un. Jingkah kho ahung vah lhah in Gwalior a kon police officer lenlang ho jong ahung lhung tauvin ahi. Ahile Ravidut Dubey chu mi hausa ahi jeh chun police ho gel dan a chu mi that ho chu a insunga thil le lo gu dinga hung uva, chea chu Ravidut hin ana mudoh khah jeh a akaplih khah u hinte tin agingmo un ahi. Hijeh chun che lamkai a dinga chun kholna anei un, forensic team hon a insung umdan imaho akhol chen un, ahinlah insung chu hunama akisuhhonga akilutna ima amudoh pouvin ahi. Ajeh chu pamlama kona mi thil gu dinga ahung dinga ahile, in kot beh ahin suhset uva hung lut u ngai ding ahin, hijongle hiche tobang chu imacha aumpon ahile, thil kiguhna jeh a kona soh hi dinga aginmo nau chu ahilou dan akicheh tan ahi. Hiphat chun police ho chun angle danga konin kholna anei kit un, in neipa hin kidoupi anei khat touva, amaho chun atha u hiding ham tin ahin khol kit tauvin ahi. Chuti kit hijong chu insunga chu ama le aji achate tilou, koima dang um kit lou, a inkot ho jeng jong hunama akisuhhongna um kit lou ahijeh chun ahithei behseh kit pon ahi. Insung miho chu thudoh anei un, mi khat tou hung amu uvam tin adong un, ahinlah khatchan a in uva mi hung lam jong amu pouvin, hijeh chun kidoupi anei hiding ham tia aginmo nau jong chu afail kit tan ahi. Hijeh chun police hon Ravi Dutt thilong chu postmortem bol dingin athotdoh tauvin, kholna chu ache jom jingin ahi. Chuta polama kona koima jong hung lut louva, insunga kona koima jong potdoh louva ahivanga, Ravi Dutt chu a insunga alupna muna akitha kit jeh chun, police ho chun mithat chu insunga kona mi mama hidingin ginmona ahin nei tauvin ahi. Ahinlah aji achate tailou, insunga chun midang koimacha soh ham ahilouleh driver ham ti ho jong anei deh pouvin, hijeh chun gah ngoh ding pen jong ahe kit pouvin, Ravi Dutt chun ama le ama hinkho akilah hiding ham tin jong agingmo kit tauvin ahi. Ajeh chu thel akikapna chu naicha a kikap ahin, itiham alunggim behsehna jeh khat a hi Ravi Dutt hin ama le ama hinkho hi akilah hinte atiu ahi. Police ho chun hiche theory chu dih asapen un, hijeh chun a inkote jong chu chuti ahi tin aseipeh un ahile, amahon jong ichan hamin atahsan un ahi. Hinlah hilai a hin athusim chu adih theilouna khat aumin, chutia Ravi Dutt chu ama le ama kithat ahi a ahile, akithana, akikapna meithal chu hoiya um hiding ham ti hi ahi. Ajeh chu forensic team hon lupna chung sehseh hilouva a insung mun jouseu chu ahol suh vang uva, mun khatcha a pistol khatcha beh jong amudoh kit lou u ahi. Hiche a theory u jong chu afail kit tan, hiphat chun police ho chun Ravi Dutt natohna lama atohkhompi ho chu adongle kit un ahile, Ravi chu mi phatah, boina, lungkhamna ding ima kisem lou, nei jong aneilou hile akilomin, chutia ama le ama akitha jing ding chu tahsan aumpoi atipeh un ahi. Hijeh chun a insung mite, aji achate khat chun atha hiding ham ti aginmo nau chu ahung le um kit tan ahi. Hijeh chun police hon hiche hi ama le ama kithat ahipoi ti chu kichehtah in ahin hetauvin ahi. Ravi Dutt chung thilsoh hi phatecha kigong toh a kithana thilsoh ahi ti ahettah jeh u chun, a insung mite ho chu aguh in ache alamlhah u le akhosah dan ho avelha jing un. Amasa in Ravi jinu Bharati chu aginmo nau asangin, ajeh chu amani nupa kikah kilungnopmona thilse khat tou jeh ahi, ajipa chu ana tha kha jong hithei ahi. Police ho chun ajinu chungin nasatah in kholna anei un, ahivangin imacha evidence ding amudoh jou pouvin, ahekha jouse a konin Ravi jinu chu mi phatah bou ahi, ati sohkei un. Koimacha dang toh ginmo thei in jong aum khapoi, ati sohkei un. Itin iti jongle ajipa that jeng ponte, atiuvin ahi. Hilai a hin Ravi jinu Bharati chu ajipa thina chunga ama khut athengdoh tan ahi. Ajinu chu a-ontholdoh phatnin abanin achanu alenjonu Kritika chu hikhat diham tin kholna ahin nei kit un ahile, apa in achesa phat sotlou cha a chu achanu hi ana jineisah a, ajipa chun achanu hi ana phatbol lou. Hijeh a chu ajineina a kona apa in lama ahung kinungle kit ahi dan chu ahin hedoh kit un ahi. Hijeh a chu achanu Kritika hi apa chunga lunghanga, ahinkho chu asuhsetpeh dan a akilah a, apa chu atha hinte tin jong agingmo un ahi. Hitichun Kritika chu a prime suspect u ahung hitan, hijongle police ho chu Kritika jipa kom lam joh in ache masa un, thudoh ima aganei un ahile, Ravi Dutt thina thua akithopi thei ding ima ahin mudoh pouvin. Chujou a chun Kritika loi ho le a inheng a inkom ho jouse jong adongle un. Ahinlah, hiche chan jenga jong hin police hon imacha thudih amudoh jou naipouvin, achanu lenjo Kritika jong chu a-ongthol kit tan ahi. Chujou chun police hon achanu aneojonu Saloni chu hikhat diham tin ahin khol kit un. Ama hi kum 17 bou ahi nalaiyin, ginmo thei jong chu hi behseh lou, ahivanga chu adang ginmo thei aumlou jeh a chu akhol lou poimo ahi. Hijeh chun Saloni chu police hon ahoupiu in ahile, thudoh anei u chun Saloni chu thilse khat toh bol bangin a nervous lheh jengin, athudoh ho jong phaten adonbut thei pon. Chuna kah a ama chu minor ti chu akum lhing nailou, mipi lhing ahi nailou jeh in khauhtah in jong dohna ima anei pouvin ahi. Chujou chun a school kaina lamin ache kit un, a school a akaikhompi aloi ho ijat ham khat thudoh aganei kit un ahile, hia kona chun Saloni hin Karan kiti pasal khat akingaipi anei ahi ti chu ahin hedoh kit un ahi. Chuphat chun police hon jong khongai sot louvin Karan te insung dinmun ho, a background ho akhol pai ngal un ahile, Saloni loi phabep ma konin nikhat chu Saloni le Karan chu park a akimuto hon a, atoukhom pet hon Saloni pa in amudoh khai ti chu ahin hedoh kit tauvin ahi. Hijeh a chu Saloni pa chun ani ni hon a, amuna chu abeh hon a, avel a ahung kimuto kit hon louna ding tia jong hi ana gih ahi. Hiche thu ajahdoh phat u chun police ho chun hiche seh seh jong chu alhingsel asa un, khongai sot lou helin Saloni dongmapa Karan kom chun ache un, ipi dinga Saloni pa chu natha ham tin agadong tauvin ahi. Hiche thudoh ajah jah a chun Karan jong chu a nervous lheh jengin, henge Saloni toh kakingaiyin, kakimuto pet hon apan eimandoh honin, amun a chun eibeng hon nai, ahinlah Saloni pa chu kei tha ahipoi atin ahi. Hijongle police ho chun pressure apeuvin hatah in angoh un, alungthim bol un, adohdoh jeng phat un, Karan in jong thil umdan jouse chu ahin seidoh tan ahi. Karan chun aseiyin, ken Saloni pa chu katha ahipon, ahinlah Saloni hin apa chu atha himai thei ahi. Ajeh chu apan eimatdoh ni lhon a, mi lah a eibeh ni lhon a kona chun Saloni hi apa chungin alunghang mama jengin, hijeh chun khatvei jong chu kei toh chenkhom ding nanom a ahile, kapa natha ding ahi tin aseiyin, Saloni a kona hiche thu kajah titi a chun ken jong ama toh kakikah hon thil um jouse kasutan in kakikhenpi in, achesa lhakhat sungse a chun phone jengcha in jong kakihoupi kha tapoi. Nanop uva ahile ka phone call record ho jong na check thei u ahi, ati tan ahi. Chuphat chun police ho chun Karan phone call details ho chu check abol un ahile, asei bang chun Saloni toh ana kihou hon tapon, Saloni lunggel chu numei lunggel dinga nasa asah a atijat behseh jeh a chu Saloni chu ana kikhenpi a, ana kikangse ahi. Ahile apa thina chunga hi Saloni khutnung jao ahi ti chu police hon jong ahechen tauvin, hijeh chun police ho chun Saloni call record ho ahin check kit tauvin ahile, Karan toh vang akihouna hon amu pouvin, number dang khat toh hin pungkah ni le thum cheng akihou ji hon chu ahin mudoh un ahi. Hiche number hi Pushpendra Lodhi kiti pasal khat a ahin, hiche mipa hi koiham ti police ho chun ahin kholnauva kona chun ama hi criminal record aneilou vanga mi gunda mama jeng khat ana hin, thilse neo neo masanga jong ana boldoh jingsa ahin, hijeh chun police ho chun aginmonau chu asang cheh cheh tan ahi. Ahile hitichun police ho chun Saloni le Pushpendra Lodhi call record ho chu aladoh un, akholchil un ahile, 2021 August 4 nia jingkah lam nidan 2 vel lah a Ravi Dutt kithana phat lah vel masang jep lah hoa chun Saloni chu Pushpendra toh kingalou hela akihou hon chu amudoh un ahi. Hiphat chun police ho chun Pushpendra Lodhi chu police station lamin apui un, khauhtah in thudoh anei un ahile, abul a chun imacha aseipon, ahinlah ajojona in police ho masanga chun ima jouse ahin seidoh in, Ravi Dutt Dubey that chu kei kahi tin ahin seidoh tan ahi. August 4 ni jan a chun a in uva kache in alupna muna chu kakaplih den ahi atin, ahin police ho chun ipi jeh a natha ham tia adoh uleh, hiche hi achanu neojanu Saloni Dubey thusah dungjuiya kabol ahi atin ahi. Police ho chun Saloni matna ding evidence jong anei tauvin, hijeh chun ama jong police station lamin apui un, thudoh anei tauvin ahile, Saloni chun police ho komin aseiyin, apa in Karan toh akimuto amatdoh a, mi lah a abeh hon chu asuhmolpho mong mong a akilah a, hiche jou nunga chu Karan chu aguh a ahoupi got jing hijongle, nikhat ma chu in a Karan toh akihou pet hon apan amatdoh kit a, vei ata ana vei dan ahi. Chea kona chu apa in phone jong apeh talou, hoima jong acham tah a apotsah talou a ahile, lunghang kisa a apa chu ama hinkho a kona suhmang na ding ana got pan ahitan ahi. Hiche alunghanna ho jeh a chu nikhat chu adongmapa Karan koma chu, kapa natha ding, chea chu lungmonga ichenkhom bep thei ding ahi, ana ti ahi. Hijongle Karan chu ana nompon, chea kona chun Saloni a kon ana kikangse tan ahi. Saloni vang chun apa chu ama hinkho a kona asuhmang teitei ding angaito in, ajeh chu apa jeh a Karan in akhen lo ahi, tia alah ahi. Hitichun Pushpendra Lodi chu aloi in ahin kisemin, lhakhat sungin WhatsApp in ahung kihoudoh lhonin, video call hon akihoupi jin, akamdam onem a chun ana jol lhan ahi. Hitia chu athu thua anunsah thei phat a Saloni in Pushpendra Lodi chu apa that dinga hi ana sol a ahi. Pushpendra chun ipi jeh ham tin ajeh jong ana dongin, hijongle Saloni chun, kei nichan noma ahile kaseisei nabol ding, kapa hi imakho lampia kona nakoidoh ding ahi, atipeh in ahi. Hia chun Pushpendra in jong hiche tobang thil ho hi free a kibol jilou ahin, athil chu kiboldoh ding ahin, hinlah sum lakh 1 napeh ding ahi, ana tin ahi. Saloni in jong sum hijat jat chu kaneipon, ahinlah naboldoh poupou a ahile katahsa hi nanop nop nalo thei a, hoilai mun hihen itih phat hijongle naseiseina a kahung ding, natiti kabolpeh ding ahi, atipeh in ahile, Pushpendra Lodi jong tahsa ngaichatna ho jeh a kona chun Saloni thangkam a chun ana oh kha tan ahi. Hitichun August 4, 2021 ni in Saloni te in a jan pung 10 makhai lah ho vel a hin ahungin, chea chun Saloni hin guhthim cha in kot agahonpeh in, insunga chun aselguh in ahi. Hitia chu jingkah lam nidan 2 lah vel ahung lhin na hi, insung miho jouse a imut suh phat uva chu Ravi Dutt Dubey room sunga chu gache a, country made pistol khat a hi Saloni pa chu ana kaplih ahi. Chujou jou a chu kintah a insunga kona chu ana jamdoh ahitan, insung mi dang ho chu amaho room cheh a um ahi jeh uva chu thelgin toh chun ahile hung mo hung doh ngam lou u ahi. Ahile athusim jouse a thudih chu ahung kiphongdoh tan. Athu ahin hetchet phat un a insung mi ho le a inheng a inkom ho jeng jong alung kidang mama jeng un, hiche tobang thil chu Saloni a kona hung sohdoh dinga ana ginchat lou hel u ahi. Ahile Pushpendra le Saloni chu police hon ani lhonin aman un, ani lhonin jail in aum lhon tan ahi. Hiche thilsoh jou nung, nikho phabep jou nungin Ravi Dutt jinu Bharati jong chu achunga thil lhung ho chu adou jou lou behseh phat in ama le ama ana kithat kit tan. Achanu neojo Saloni jeh in apa athi lo in, abanin anu athi lo kit in, aunu le anaopa chu chaga asohdoh lhon tan ahi. Achanu lunghan le lunggel lhahna dihlou khat jeh in a insung pumpi u suhset in ana um tan. Tuchan in dam jongleu kingailutna umnalai dingin tahsan aum tapon ahi. Hijeh a hi thil khat bol ding tia igel lhah ho jong hi ase hihen lang apha hijongle, ibol masanga 10 vei 100 vei gel thah ji ding hi poimo tena ahi. Tunia dingin hichan chu hintin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.